Hey, ti ca barbecue, wyt ti? Wyn ti'n bach yn agos, nag yw e? Sa'i ffwn ar Dan, ti'n mynd i lychu, go boi. Dyf da, lychu? Ie, yeah, by ddim yn brelon y ti wedyn ni. Oi! Wyt ti'n meddwl wyt ti? Gyda ffolc? Gyda ffolc? Ie, yeah, pa'i bethach os petrol ar y tân? Oh! Hey, licor yn brelo. Pidwch beth o waren bythdi gyda barbecue. Pidwch bod yn silly gyda'ch grilli. Licor na.